Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Keén asó adoror bái boin ókkol? Beggún gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, añí gom así. Tóile aijja saiyum de añára yián number 6. Join the sentences in two ways. Join the sentences in two ways. Join gorí do sentence gún in two ways, dui surotor mazé, dui torikar mazé, dui rastar mazé. Way hoóde torikare hoóde, rastare hoóde, ene join the sentences in two ways. Sentence gúnore join gorí do dui surot loiyóre, dui torika loi. E.g. mane example. Doe came home. Doe aiccé górot. Mumu was sweeping the floor. Mumu accíl uçánnan kusát. Floor hoóde zominore hoó, uçánore hoó. Eilla building or nisor thala asé de, zindore kusa fore floor inore hoóbo. Tóile Doe came home, Doe accíl górot. Mane came foriba, Doe came home, Doe accíl górot. Mumu was sweeping the floor. Mumu accíl uçánnan ki gorát? Kusát. Tóile ibár de asé two ways loi ki goró? Join gorí de sentence hoiyé, dui torika loi kitab folaiyé de asé, ibár gorí deháiye, ar tuáñra goríba. When Doe came home. Tóile when bára diye sentence ibá gura lekkiya. Zeéñtte Doe accíl górot, Mumu was sweeping the floor. Mumu accíl uçán kusát. Yar dhoilla surot. Arek dhoilla surot soya. Sentence agor ibáre, foror ibáre age aní diye, agor ibáre lastottún gorí diye, dur bec kom de ar kessú nái ere. Mumu was sweeping the floor. Mumu ye accíl uçán kusát, when Doe came home. Zeéñtte Doe accíl góror mazé. Bas, fura egin gorí de asé, lamattú din ekdin banai diba diya. E lamattú din ekdin na. When loi ere banai diba diya. Ere hoódde, It began to rain. Zor cúru óil. He was doing an Aussie dance. Íte gorát accíl uggúa Aussie nas. Aussie dance mane uggúa Aussie nasa bóle. Nasar din loi ar iba. Tóile zeéñtte zor cúru, tóile zor zeéñtte cúru óil, étte uggúa ki gorát accíl? Aussie dance gorát mazé accíl. The accident happened. Accident nan óil, they were climbing a mountain. Ítara uçát accíl ekkán uggúa faáror mazé. Ín loi ín milai diba hoó, sai sai eri ne. The boat sank, boat-tán dhufi gíl goi. The man was fishing, manúic masar mazé accíl. The teacher arrived, mastor foóñiccíl goi. Ene, they were reading, ítara forát accíl, a notice, ekkán notice ore, on the notice board, notice board or mazé. Tóile notice board hoóde hóbore elan, ere elan nama ar iba. Aijja iskulor mazé mari dibo, madrasar mazé mari dibo notice, hóbor. Tóile notice board or mazé notice ín lagai dito, hagos ín lagai dito. E notice board or mazé mastor aiccé somot tará notice forát accíl de ere. The teacher arrived, mastor foóñiccíl goi. They were reading a notice, tará forát accíl ekkán notice ore, hoçé yián notice yián hoçé, on the notice board, notice board or uore. Tóile notice board or uore tará ekkán notice ore forát mazé accíl. Ene, I saw them, añí tarare dekkílam de, the children were working busily. Fuaindine ham gorár mazé accíl, duadi gorí. E banai de mazé ene, I went to Mumu's home. Añí gílam Mumur góror mazé. Mumu was practicing the piano. Mumu accíl de practice gorár mazé piano re. Piano hoóde harmonir dhikká gúci zibá tal bazanar mazé estemal goré, nas ganor mazé estemal goré. Ibáre ki buli hoó? Piano. Tóile añí gílam Mumur góror mazé, Mumu was practicing the piano. Mumu de asé piano re ki gorér? Practice gorér. Mane keéngorí piano mata biyan de asé tará practice gorér ibá. The visitor arrived. Visitor hoóde beroinna. Gumni wala ar ene. The visitor arrived. Beroiya foóñiccíl goi. The headmaster was giving, headmaster e dil, a talk on road safety. Ekkán de asé road safety r hotá. Road or mazé keéngorí tákiba. Tóile road or mazé keéngorí za foribó, hontú hontú za foribó, keéng keéng gorá foribó, road safety lla buli ekkán talk dil, ekkán hotá dil headmaster e. Headmaster óile sragi eri ene. The headmaster was giving, headmaster e dil, a talk, ekkán hotá, on road safety, uggúa road safety r babote, rastar mazé hefazot tákibar babote. Wala one aiccé, join goríba sentence ín. Join the sentences using when. Sentence unore join goró, when ore estemal gorí. Do this in two ways. Goríba inore dui surotor mazé, dui torikar mazé. First, foila cúrur mazé, use, estemal goríba de when, when ore. When ore hoçé estemal goríba foila cúrur mazé. Te when ore foila cúrur mazé, at the beginning of your sentence. Tuáñr sentence or cúrur mazé foila when ore estemal goríba, then baade use when in the middle. Baade when ore estemal goríba mazé. Ki hoiyé de? Join the sentences using when. Sentence unore join goró when ore estemal gorí. Do this in two ways. Goríba de dui surotor mazé. First, foila cúrur mazé, use, estemal goró, when, when ore. Foila cúrur mazé when ore estemal goríba de, at the beginning of your sentence. Tuáñr sentence ore cúru goríbar, mane tuáñr sentence or cúrur mazé when ore estemal goríba, then baade, the teacher, sorry, then baade use, when ore use goríba de in the middle, mazé. Tóile sentence or mazé mazé estemal goríba, foila cúrur mazé sentence or cúruttu estemal goríba when ore, yar baade when ore mazé estemal goríba. Te zene, the door opened, duargán mellil, the teacher was speaking, mastor accíl de hotá hoóat. Tóile foila cúrur mazé when ore estemal gorí deháiya. Ere when ore foila cúrur mazé estemal goríba, baade mazóttu estemal goríba en hoiyé. Tóile when the door opened, zeéñtte dorwazagán kúllil, the teacher was speaking, mastor accíl hotá hoóat. Tóile when ore middle gú diya no forer, when ore mazé gú gola no forer, mazé golaiya. The teacher was speaking, mastor hotá hoóar mazé accíl, when, zeéñtte, the door opened, dorwazagán mellil. Tóile foila sentence ore age ainné, agor sentence ore fore gorí diye, dui bec kom diya. Baade to banaiba hoódde. The boy jumped off, fua uwá fal maijjil. The bus was moving, bus san accíl lorat. Tóile yián when diyóre yián gura lekí diba de beya. When the boy jumped off, zeéñtte fua uwá fal maijjil, the bus was moving, bus san lorar mazé accíl. Tóile when or mazóttu diba de, ibá kuri laiba, ibá kuri laiba dura, mazé when gola diba. Tóile the bus was moving, bus san lorar mazé accíl, bus san lorar mazé accíl, when, zeéñtte, the boy jumped off, fua uwá fal maijjil. Number 3. Sorry, she heard the baby crying. Íbaye fúnnil gura fua uwá hañdedde. She was doing her homework. Íbaye gorát accíl íbar inzare, íbar homework ore. Tóile íba ze gura lekí diba de baade ala hátar mazé. When she heard the baby crying, zeéñtte íbaye gura fua uwá hañdedde fúnnil. She was doing her homework. Íbaye íbar homework ore gorár mazé accíl. Baade kultu bani diba. She was doing her homework. Íbaye íbar homework ore gorár mazé accíl. When, zeéñtte, she heard the baby crying, gura fua uwá hañdil. A dog came into the classroom. Uggwá kuñir accíl classroom or híkka. They were reading. Ítara accíl forat. Ibáre banaiba de, uggwá cúruttu when diba, baade lekí diba. Hotá buzí faró to? When a dog came into the classroom, zeéñtte uggwá kuñir accíl classroom or mazé, they were reading, ítara accíl forat. Tóile baade banaiba de, they were reading, ítara accíl forat. When, zeéñtte, a dog went to the classroom, uggwá kuñir accíl hoçé classroom or mazé. Number 5. The teacher came in. The teacher came in. Mastor accíl. He was cleaning, íte sáf gorar mazé accíl, the blackboard, hala board tán. Tóile when the teacher came in, zeéñtte mastor accíl, he was cleaning the blackboard, íte foriskar gorar mazé accíl blackboard tán, hala board tán. Abbar banaiba. He was cleaning the blackboard, íte sáf gorar mazé accíl blackboard ore, when, zeéñtte, the teacher came in, mastor accíl. Number 6. It began to rain, zor cúru óil, Mumu was walking home. Mumu áñçiyóre górot gil. Tóile when it began to rain, zeéñtte zor cúru óil, Mumu was walking home, Mumu góror mazé áñçiyóre gil. Mane, sorry. Tóile ki hoiyé de? It began to rain. Tóile when it began to rain, zeéñtte zor cúru óil, Mumu was walking home. Mumu góror mazé háñçi gil. Abar ibáre undha félaiba deri. Mumu was walking home, Mumu áñçiyóre górot gil, when, zeéñtte, it began to rain, zor cúru óil. She met him, íbaye dola óil ítar loi, he was going to school, íte iskulot gil. Tóile when she meet him, zeéñtte íbaye dola óil ítar lóiyoré, he was going to school, íte eskulot gilgói. Tóile he was going to school, íte eskulot gilgói, when, zeéñtte, she meet him, íbaye dola óil ítar lóiyoré. The pencil broke, fencólla báñgi giyégói, he was drawing a map. Íte ekkán meforé tulár mazé accíl, ekkán meforé añkar mazé accíl. Tóile when the pencil broke, zeéñtte fencólla báñgi giyégói, he was drawing a map, íte ekkán meforé tulár mazé accíl. He was drawing a map, íte tulár mazé accíl eggúa mef, ekkán meforé, when, zeéñtte, the pencil broke, fencólla báñgi giyégói. Tengori banai diba no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.